Нумаях пулмасть Шупашкарти тӗп хула администрацийӗн ҫуртӗнче, суту-илӳ центрӗсенче, шкулсенче бомба хунӑ текен сас-хура тухнӑччӗ. Телее, ку суя хыпар кӑна пулнӑ. Анчах та ҫакӑ сисчӗвленмелли самантсем ҫуккине пӗлтермест. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки терроризма кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Кунта бомба хунӑ текен сас-хура кӑҫал кӗркунне ҫӗршыври чылай хулари ҫынсен сехрине сиктерчӗ. Илтнӗ хыпара тӳрех право хуралӗн ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Вырӑна полици ӗҫченӗсем, кинологсем, пушар хуралӗнче ҫӑлав тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫийӗнчех ҫитнӗ. Ятарлӑ ушкӑнсем ҫынсене ҫуртсенчен эвакуациленӗ, хӑрушлӑх ҫук вырӑна илсе тухнӑ. Тӗрӗслевсем ирттерсен ниҫта та сирпӗнекен хатӗрсем тупман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑхра пӑлхану ан ҫуралтӑр тесен асӑрхаттару ӗҫне вӑйлатмаллине каларӗ. Эппин, профилактика пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енре тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла.